Aziya Junor 29 tarík, 2024, cónibare RGTV r torfóttun kissú hóbor loi házir ói giyé. Arkanor mazé larái sorédde hére edde Bormar militeri loi 20 zon lóti Rohingya ókkol mara giyé buli hoiyé goto ek háttar bútore. Cúdafara, Zaintullafara, Zulafara, Rakkuanga hóde héçe becá-becí larái ókkol solér. Arkan Armi asé buli hoiyaré Bormar militerir torfóttun becá-becí boro boro hátiyar ókkol estemal gorédde héçe fottí din dui zon noóile tin zon foijjonto Rohingya ókkol mara zar buli hoiyé. Híntu uggúa Rohingya báiye Junor 27 tarík duijja 12:30 baze Cúdafarar mazé yó bodda hátiyaror gulá foriyaré tinnúa manúic becá-becí gáyel óiye buli hoiyé. Zeré AA asé buli hoiyaré Bormar militeriye hátiyaror gulá ókkol mare, hére kintu AA nái, bekazor mozolum Rohingya ókkolóre mari féladde buli hoiyé Rohingya báiye. Goto háttar mazé yó duwá maiyafua Cúdafarattú mara giyé, uggúa 12 bosóijja maiyafua yó asé. AA torfóttunu Junor 16 taríkor mazé Rohingya beggúnoré neli zaitó goi hoiyé, Rohingya ókkol zai nofarí hóde de zar zar górot tattú tattú tái zagói foijjé. Ziíne neli giyói hítara yó bicí dukkór hálotot asé, zaibou de horé hítara aij foijjonto hoói nofaré buli hoiyé. Junor 26 taríkor mazé AA 4000 lóti Rohingya ókkolóre Cúdafarattún loi zaiyaré háli zagar mazé faldai zagói buli hoiyé. Yala hítarar ki ki hálot ókkol óibo de aijjó hítara kissú báfi sinti nofarér buli hoiyé. 2023 or mazé Arjentinar mazé BROUK hóde Burmese Rohingya Organization of UK híbaye kes ókkol kúillil Bormar militerir hélaf. Kes íbar babote militeri ókkolóre dóribolla zoldi zoldi fáisala fúnaibo de acá gorír buli hoiyé. Junor 28 taríkor mazé Arjentinar mazé kes kúillil de ukil híbaye añárar motto Bormar boro boro militeri só zonoré dóribolla aros goijjé, dorhás ókkol tuli diyé. Kintu BROUK or president Tun Khin hóde híbaye Bormar militeri só zonoré be sáza dibo de Aung San Suu Kyi de president Htin Kyaw re sáza loi zaibo buli acá nogorér buli hoiyé. Kiyólla buli hoilé hítara Daw Aung San Suu Kyi re de president Htin Kyaw re hítara kes nokúle buli hoiyé Arjentinar mazé. Amerikar mazé ehón asé de president Joe Biden edde age accíl de president Donald Trump. Junor 27 taríkor mazé uggúa presidential debate óil, héçe ezzonottún ezzone sual juwab ókkol goijjíl, ar ezzonoré ezzone becá-becí ilzam ókkol lagail. Presidential debate íba CNN or torfóttu host gorá giyé. CNN or torfóttuno becá-becí sual ókkol goijjé ítara diní zonoré, president Donald Trump edde president Joe Biden. Ekzonoré ezzone ilzam lagadde héçe president Joe Biden e Donald Trump or sualor juwab toratori di nofaronor zoriya ar dase juwab gúrai garai diyé de híyanolla buli Democratic or partyr member ókkole ferecani zahér goijjé. President Joe Biden e sualoré becá-becí asté edde bazabazi goríyaré diyé de híyanolla buli híbaré bodoli dibálla dua kucíc goijjé. Fore bodoli diya noza, kintu president Joe Biden or member ókkol ferecani becá-becí zahér goijjé. Ar president Joe Biden sámme zodi se presidentship failé yó hondila gorí ham gorí zaibo de híyan hítara sinta gorér buli hoiyé. President Joe Biden óilde 81 bosór, president Donald Trump óilde 78 bosór. Hítara diní zonor bútore hoddúr honnúa salu de híyan debate or mazé dahá giyé. President Joe Biden 3 bosór 7 mac lóti óiye ham faiyé de. Yar age yó hítara debate uggúa goijjíl election or agottú, híyala becá-becí Joe Biden e Donald Trump or hélaf hoil. Ebaror mazé Joe Biden e Donald Trump or hélaf héndila gorí nohoibó buli hoiyé, kintu nohoilé yó íba president bonilé hondila gorí ham gorí zaibo de ar hondila gorí decóre sola zaibo de híyan híbaye bála gorí zane buli hoiyé. Kintu híbar juwafor zoriya híbaré thiañ fuicá donors ókkol asé de ítara ar híbar supporter ókkol becá-becí ferecanir hálotot asé buli hoiyé. Iín óilde aziyar hóbor, sámmer hóbor ókkol faibálla buli RGTV loi juri táko onora.